Welcome, students. How are you? I hope you all are safe and good at your home. Stay home and stay safe. घरी रहा आणि सुरक्षित रहा. I am Mrs. Nalawde from Sripatrao Bhosle High School. I am going to teach you Standard 6th English. Students, open page number 1. Chapter 1.1 Songs of Happiness. I am reading this first poem and you will listen it carefully. When you are happy and you know it. When you are happy and you know it, clap your hands. When you are happy and you know it, clap your hands. When you are happy and you know it, clap your hands. When you are happy and you know it and you really want to show it. When you are happy and you know it, clap your hands. Students, there are 3 stanzas in this poem. The poet says that when you feel happiness, you want to show that happiness, then you must clap your hands. Students, you are very happy and you know that happiness, then you should clap your hands. When you are happy and you know that happiness and really you want to show that happiness, you must clap your hands. विद्यार्थ्यांनो, जेव्हा तुम्ही आनंदी असता, तो आनंद तुम्हाला माहिती आहे, तुम्ही तुमच्या हातांनी टाळ्या वाजवून तो आनंद व्यक्त करायचा आहे. विद्यार्थ्यांनो, तुम्हाला आनंद माहिती आहे आणि तो आनंद तुम्हाला व्यक्त करायचा आहे, तर तुम्ही तो टाळ्या वाजवून आनंद व्यक्त करावा. विद्यार्थ्यांनो, आपल्या 3ऱ्या स्टांजामध्ये जेव्हा तुम्ही आनंदी आहात, तो आनंद तुम्हाला माहिती आहे, तो आनंद खरोखरच तुम्हाला इतरांना दाखवावासा वाटत असेल, तर तुम्ही तो आनंद टाळ्या वाजवून व्यक्त करावा. Students, there are some new words in this poem. First word is to know. TOKNOW. To know means माहीत असणे. To clap. CLAP. To clap means टाळी वाजवणे. Next, really. REALLY. Really means खरोखर. To show. TOSHOW. To show means दाखवणे. Students, you can see the yellow strip below this first poem. Sing the first song again using other actions like sing a song, dance around, nod your head, etc. in place of clap your hands. या प्रश्नाचा अर्थ काय पहा. आपण जी पहिली कविता पाहिलेली आहे त्याच्यामध्ये क्लॅप युअर हँड्स ही जी ॲक्शन आहे त्याच्याऐवजी सिंग अ सॉन्ग, डान्स अराउंड, नॉड युअर हेड या 3 ॲक्शन वापरून परत पुन्हा ती कविता म्हणायची आहे. सिंग अ सॉन्ग म्हणजे गाणे किंवा गीत म्हणणे. डान्स अराउंड म्हणजे नृत्य करणे किंवा डान्स करणे. नॉड युअर हेड म्हणजेच तुमचे डोके हलवणे किंवा मान हलवणे. आय एम युझिंग फर्स्ट ॲक्शन and read this song. When you are happy and you know it, sing a song. When you are happy
and you know it, sing a song. When you are happy and you know it, and you really want to show it. When you are happy and you know it, sing a song. Our second action is dance around. When you are happy and you know it, dance around. When you are happy and you know it, dance around. When you are happy and you know it, and you really want to show it. When you are happy and you know it, dance around. Third action is nod your head. When you are happy and you know it, nod your head. When you are happy and you know it, nod your head. When you are happy and you know it, and you really want to show it. When you are happy and you know it, nod your head. Dear students, let's see our second poem, Sing Your Way Home. I am reading this poem. Sing your way home at the close of the day. Sing your way home at the close of the day. Sing your way home, drive the shadows away. Sing your way home, drive the shadows away. Smile every mile, smile every mile, for wherever you roam. Smile every mile, for wherever you roam. It will brighten your road, it will brighten your road, it will lighten your load. It will brighten your road, it will lighten your load. If you sing your way home. Smile every mile, for wherever you roam. Smile every mile, for wherever you roam. It will brighten your road, it will lighten your load. If you sing your way home. The poet tells us that when your work is finished and you are going back to your home, you are very happy. You must sing a song at your way home. If you sing a song at your way home, it will remove all sad thoughts from your mind. It will remove all sad thoughts from your mind if you sing a song at your way home. Second stanza. Smile every mile, for wherever you roam. Smile every mile, for wherever you roam. It will brighten your road, it will lighten your load, if you sing your way home. In these lines, the poet says that if you keep smiling, wherever you go, wherever you travel, wherever you wander, here and there, you must keep smiling. It will make you feel happy and cheerful. Your smile, it will make you feel happy and cheerful. It will also make your worries or problems smaller. If you keep smiling, it will make your worries or problems smaller. If you sing your way home. संध्याकाळी जेव्हा तुम्ही घरी परत जात असाल, तुमचे काम संपलेले असेल, तुम्ही घरी परत जात असाल, त्यावेळेस तुम्ही खूप आनंदी असता, कारण आता तुम्हाला घरी जायचे असते. घरी परत जात असताना तुम्ही जर गाणे गात घरी परत जाल तर त्यामुळे काय होईल पहा, तुमच्या मनातील जे दुःखी विचार आहेत ते नाहीसे होतील. ते तुमच्या मनातील दुःखी विचार दूर निघून जातील जर तुम्ही गाणे गात घरी परत गेलात तर.
घरी परत जात असताना जर तुम्ही गाणे गात घरी गेलात तर तुमच्या मनामधील दुःखी विचार नाहीसे होतील. ज्या ज्या ठिकाणी तुम्ही प्रवास कराल, ज्या ज्या ठिकाणी तुम्ही भटकाल, ज्या ज्या ठिकाणी तुम्ही जाल, त्या प्रत्येक ठिकाणी तुम्ही स्माईल करत जा, हसत राहा. त्यामुळे काय होईल पहा विद्यार्थ्यांनो, जर तुम्ही हसत राहिलात प्रत्येक ठिकाणी तर तुम्ही आनंदी दिसाल, प्रसन्न दिसाल. तसंच जर तुम्ही हसत राहिलात, आनंदी दिसलात तर तुमच्या मनातील काळजी, समस्या, अडचणी कमी होतील. म्हणजेच काय, तुम्ही नेहमी हसत तुमचा जो प्रवास आहे तो पूर्ण केला पाहिजे. घरी जाताना नेहमी तुम्ही गाणे गात गेलात तर तुमच्या मनातील दुःखी विचार निघून जातील. ट्रॅव्हलिंग करताना किंवा भटकताना किंवा प्रवास करताना जर तुम्ही हसत राहिलात, गाणे गात राहिलात तर तुम्ही नेहमी आनंदी दिसाल, प्रसन्न दिसाल आणि त्यामुळे तुमची काळजी, समस्या, अडचणी कमी होतील. या दोन्ही पोएममध्ये कवीला असं सांगायचे की तुमचा हॅपीनेस, तुमचा आनंद तुम्ही टिकवून ठेवा. तुम्ही नेहमी आनंदी राहा. Students, on this page there are some new words. Students, here are new words on page number 1. Sing your way home. Sing your way home means when you are going back home, sing on the way. Be happy. घरी परत जात असताना गाणे गा, आनंदी रहा. At the close of the day. At the close of the day means at the end of the day when your work is done. दिवसाच्या शेवटी, काम संपल्यानंतर. जेव्हा तुमचे काम संपलेले असेल दिवसाच्या शेवटी म्हणजे संध्याकाळी. Drive the shadows away. Drive the shadows away means remove all sad thoughts from your mind. Remove all sad thoughts from your mind. तुमच्या मनातील दुःखी विचार नाहीसे होतील. Roam. R-O-A-M. Roam means wander or travel. भटकणे किंवा प्रवास करणे. Brighten your road. Brighten your road. Here it means make you feel happy and cheerful. तुम्हाला आनंदी आणि प्रसन्न बनवतात. Lighten your load. Here it means make your worries or problems smaller. Make your worries or problems smaller. तुमची काळजी, चिंता किंवा समस्या, अडचणी कमी करतात. Now students, write all new words of these two poems and meanings in your English notebook. Write first poem and their 3 actions, then second poem and new words and meanings in your English notebook. Learn these 2 poems.